Wetin come carry you come here now? You wan come beat me? Mama, see, I come in peace. No dey call me your mama. I resemble your mama? The reason why I still dey call you mama na because of the respect wey I get for elders. You get respect because you see my eldest son now. You dey call respect. You get respect when you be wan beat me for here the other day. You no dey house o. Mommy, wetin be all these things? Wetin dey happen? Okay. Why you dey shout for this man? You wan beat me, you say why I dey shout? Why you dey shout for this man? I don try calm this man down. I don even go meet this man for house. We don talk. Hey! Wetin be all this talk now? Wetin be all this shout? So I no fit talk? Wetin you wan come talk for the matter now? So you see the talk, you get wetin dey talk? Wetin you wan talk for the matter now? Eh? Which kind thing be all this one? You leave who you wan support. You leave your sister and your mama you wan support. You wan Wetin you For your husband again? Wetin you give my pikin chop? For your husband again, na be say I dey support another person. Wetin you give my pikin? I dey ask you. So you get wetin dey talk? No, no, come and talk. No call me mama again. Okay. No call me mama. Anyway, wetin carry me come here? Na the car wey I buy for her. You see wetin I talk? You see am? Person wey you dey support. I dey respect you. I dey respect you. I dey respect you. Hey! You see wetin I dey talk? Rest on this matter. You wan still dey cry for where this woman dey? I dey respect you. Man, I go back. I dey talk to you. You still dey talk. Eh? Wetin dey bring that kind thing? I need my car. And you see all this thing, they dey video this thing, they send am to social media. This one, When this family this one, na the only, get bad name for this family. Na the only work wey e get be that. The only work wey e get for this place, na be this. To dey record, you no get another work. I go record am. Another work, you no get. You no get work. Na to dey record. Wetin you wan talk for the matter? Oga, get up, make you dey comot for here. I no wan see you for here. Mama, make your hand no touch me again. If your hand touch me. If you touch, wetin you go do? If you touch, wetin you go do? I go forget that thing. That means you don go spend all your money. Now you wan come collect the car wey you buy for me. Story. Come collect money. Collect the car now. You no go. I don even sell that car. Mommy, leave this man, abeg. How much? How much he give you? Which money? How much he give you when you take dey respect? Mommy, me don leave Abuja now. Say I wan go collect money from this man. And you fit find This man na still part of our family, mommy. You fit find transport for him. This man na still our family person. So we no treat am like this. E no good. Mommy, you don bribe am. You don bribe am. You don give am like 10K. You no. I no see man no talk am, mommy. This thing wey dey teach your pikin no good, mommy o. Wetin I teach am? This way dey teach my sister. I no tell am before say make he no marry am. I no tell am. You suppose advise her. You suppose advise her. See the way this man dey cry now. Oh God. Eh? Who send me? Who send me? Dem dey marry, na make me go marry. Dem dey marry, na make me go marry. This place. Who send me? If you cry finish, go go. You no get wetin you wan do. Leave me, leave me. Finish, go go. Where my car? You wan dey beat my brother? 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 Eh? You wan dey beat my brother? Wait, you say you don't. I don't understand. You wan beat me? Okay. You wan beat me? Okay. You wan beat me? Wetin you wan do? Wetin you wan do? Wetin you wan Okay, you no fit do anything. You no fit. Where you dey go? Where you dey run dey go? Cause crowd for here. See am, see person wey you dey support. You see am so. You no go comot. Comot go where? Your brother don go, you no comot. Where? Where you go? Where you go? Where you go? You dey here. You dey here. I call my elder brother. Person wan beat me. I go craze o. I go craze o. You never craze before. How you dey do like that? You never craze before. See, I go craze o. No be say I get to craze o. I go craze o. No, bros, wait. Give me my car. But you know say I no dey support this matter. Bros, wait, wait, listen to me. Listen to me. See, see. Hey. Una leave me o. Children don involve for this matter. Una, you be man for your husband house. You know say children don involve for this matter. You no suppose to dey behave like this. Any small thing go just dey cry. You be man now, you be man, bro. Oh. You no fit understand. Wetin I never do for this woman? Wetin I never do for this woman? You no carry the camera comot for this woman. You no carry am comot for here. You no carry the camera comot. May I see this thing? May I see am for social media? Go dey. I will Mommy, all these things wey una dey do, I no like am o. I still dey talk am o. All these things wey una dey do, I no like am o. I no like am o. Make e no become my own. Video. She dey tell me you see a video. You see a video. I wan kill my brother. I wan kill my brother. Give my brother a car. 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 Go dey cheat on my brother. See, now, mama, na you dey teach your pikin those kind things. Give my brother a car. Give my brother a car. See there. Brother. They wan make me craze. They wan make me craze. Give my brother a car. See the, una see the woman o. Una see the yeye woman wey dey cheat. Wey dey go dey cheat on the husband.